Oh tú que me subyugas, ¿por qué has llegado tarde? ¿Por qué has venido ahora cuando el alma no arde? Cuando rosas no tengo para hacerte con ellas una alegre guirnalda salpicada de estrellas. Oh tú, de la palabra dulce como el murmullo del agua de la fuente, dulce como el arrullo de la torcaza, dulce como besos dormidos sobre dos manos pálidas, protectoras de nidos. Oh tú, que con tus manos puedes tomar mi testa y hacerle brotar flores como un árbol en fiesta, y hacer que entre mis labios se arquee una sonrisa como un cielo nublado que de pronto se iriza. ¿Por qué has llegado tarde? ¿Por qué has venido ahora cuando he sido vencido por llama destructora, cuando he sido arrasado por el fuego divino, y voy, cegado y triste, por un negro camino? Yo quiero, Dios de dioses, que me hagan nuevo todo, y me tejan con lirios, me sometan a poda, las manos del misterio, que me restan maleza. Tus labios no se hicieron para curar tristeza, para tus labios, agua de una pureza suma, para tus labios, copa de cristal y la espuma blanquísima de un alma que no sepa de abejas, ni de mieles, ni sepa de las flores bermejas. Para tus manos, esas que nunca amortajaron, para tus ojos, esos los que nunca lloraron, para tus sueños, sueños como cisnes de oro, para que tus pupilas persiguieran mis rastros. Oh, si luego mis pétalos que estrujaran tus manos adquirieran por magia poderes sobrehumanos y hecho luz se aferraran a la luz de los astros, para que tus pupilas persiguieran mis rastros. Bienvenida la muerte que al sorberme me dieras, bienvenido tu fuego que agota primaveras, bienvenido tu fuego que mata los rosales, que todas las corolas se acerquen a tus males. Oh tú, a quien idolatro por sobre la existencia, oh tú, por quien deseo renovada mi esencia, ¿por qué has llegado ahora, cuando no he de lograr el divino suplicio de verme deshojar? Oh tú, Alfonsina Storni.